Halo, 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 witam was serdecznie, moi piękni, po dłuższej przerwie od vlogowania. No i przechodząc od razu do tematu, zauważyliście pewnie, że stoją tutaj takie flachy z piwem, znaczy dwie są po piwie, jedna jest jeszcze z piwem. I ten taki tytuł, mianowicie, że pogadamy troszkę o piwie i dlaczego warto być youtuberem. I tutaj w tym momencie to się, tylko przełożę sobie klawiaturę, moi drodzy, to się ściśle łączy. Dlatego się łączy, bo odezwał się do mnie jeden z widzów, że waży piwo. Piwo się waży przez RZ. Pewnie wiecie, jeżeli pana Kopyrę oglądacie, ale to też jak ktoś po śląsku godo, to skojarzy ze słowem ważyć albo war, czyli gorąca woda wrzątek. I napisał do mnie, że waży piwo i że chciałby się ze mną podzielić. No ja oczywiście powiedziałem bardzo chętnie, ależ naturalnie oczywiście. Piwo zawsze z chęcią przyjmę. I moi drodzy, dostałem takie piwko. No, ono już jest, jak możecie się domyślić, opróżnione. Jest to piwo Browar August Rudobrody. Piwo w stylu Irish Red Ale. I dostałem jeszcze drugie piwko, które nazywa się, żebyście to widzieli dobrze, Surya. Surya, czyli piwo w stylu India Pale Ale. Wiecie, że ja nie jestem jakimś znawcą piwa, ale mogę tylko wam powiedzieć, dostałem takie piwa. Znaczy tak naprawdę to dostałem jeszcze dwa. W sensie po dwie sztuki z tego rodzaju. Już wypiłem, bardzo dobre było i bardzo pięknie ci Kuba dziękuję. No i moi drodzy, właśnie dlatego warto być youtuberem. Dlatego warto być youtuberem, bo nie dość, że chciałem powiedzieć o zarobku, ale akurat zarobek z YouTube'a jest żałosny. Także no dlatego to tak średnio, ale takie rzeczy tego typu, że dostaje się prawdziwe domowie robione kraftowe piwo się dostaje. To jest naprawdę piękna sprawa i jeżeli ktoś by chciał mi coś podarować, prawda, piwo, jakąś wódeczkę może ktoś robi, czy jakieś inne suweniry, czy coś takiego, to zapraszam do fanpage'a, tam można do mnie napisać, dogadamy się, wiecie. Ja jestem człowiek ugodowy i ja biorę wszystko. Wszystkie sumy, wszystkie waluty, także wiecie. To jeżeli ktoś by tylko coś chciał, to ja nie wybrzydzam, no. Ale też chciałem jeszcze przejść do takiego tematu, jeżeli już jesteśmy przy temacie piwa właśnie. Te piwa naprawdę bardzo mi smakowały i myślę, że one by mogły z łatwością stać gdzieś na półce w jednej rai z tymi piwami, które tam mają ceny powiedzmy 12, 13, 15 zł nawet. No czyli do mnie to jest dużo za piwo, no bo powiedzmy, że jak ja sobie kupuję piwo, mam sobie akurat ochotę na piwo, no to sobie idę do sklepu i tutaj powiedzmy kupuję sobie jakiegoś, nie wiem, no kasztelana, tyskie, coś takiego raczej, nie no, może nie żeżubra czy coś, tu akurat nie, znaczy nie jestem po prostu fanem tego piwa, ale kasztelan czy coś takiego, 2,50, 3,50, tak mniej więcej oscyluje w tych granicach cenowych, także do mnie piwo 10 zł i wzwyż to już jest piwo dość drogie, no, ale na walentynki, których jeszcze nie ma, ale my z moją, jak to się mówi, świętowaliśmy trochę wcześniej. Dostałem, moi drodzy, takie piwo. Wybrałem sobie to piwo. Jest to piwo, e, czekajcie, żeby było wszystko ładnie widać. Wrocław Roggenbier. Czekajcie, czy tu będzie widać ten napis u was? Powinno być widać, czekajcie. Może jak sobie zasłonię. O! Klasyka w nowych aranżacjach. Tutaj jest właśnie ta słynna budowla z Wrocławia przedstawiona z przodu. I moi drodzy, tak mi się spodobała ta etykieta. Po prostu jestem wielkim fanem czegoś takiego. Jest tutaj naprawdę, coś ta ostrość tak walczy. Jest tutaj naprawdę, moi drodzy, piękny minimalizm. Ja jestem naprawdę wielkim fanem takich rozwiązań. No patrzcie, jest wiadomo o co chodzi. Minimalizm, czytelne. No dosłownie coś pięknego. Tutaj możecie sobie o tym też przeczytać. Wrocław Roggenbier, czyli esencjonalne piwo górnej fermentacji o wyraźnej treści. Słodowa podstawa jest przełamana, stonowaną goryczą. Bukiet smakowy dopełniają nuty goździkowe i bananowe. Tutaj mamy, moi drodzy, parametry w ogóle. Mamy tutaj wypisane niczym takie, nie wiem, jak opcje w jakiejś grze, czy coś takiego. Czekajcie, niech tutaj na to wyostrzy, bo ja tutaj nagrywam kamerką internetową i ona coś mi nie chce złapać na ostrości. Może tak powinienem zrobić? Czekajcie, ja wam to pokażę. O, widzicie?
to jest ala takie parametry tutaj, te parametry ala takie paski, suwaki. No naprawdę, moi drodzy, jeżeli chodzi o przyciąganie uwagi klienta samą etykietą, że tak powiem, samą grafiką, to piwo po prostu Wrocylwy z Roggenbiera to jest, moi drodzy, po prostu coś, no, coś pięknego według mnie. Zakochałem się w tym, aż szkoda pić, nie? No, jak się napiję, to wam powiem, jak smakowało. E, no, i przechodząc do sedna, moi drodzy, ja lubię piwo. Ja lubię piwo. W ogóle na Śląsku Górnym piwo się lubi, pije się dużo piwa. Jest tutaj na Śląsku kultura piwna, jest tutaj duża kultura piwna, jako że wiecie, że tutaj od zawsze przeplatają się wpływy niemieckie, ale jeżeli chodzi o niemieckie, to też wpływy bawarskie, czeskie, morawskie, polskie, także u nas ta kultura również kulinarna i też trunków jest właśnie też z tych kultur czerpie pełnymi garściami, no a Czechy i Niemcy doskonałym piwem stoją, także i tutaj na Śląsku, prawda, zwyczaj i tradycja picia piwa jest. I tu się piwo pije i ja piję piwo i piję piwa stosunkowo, no ostatnio nie, bo miałem trochę problemy ze zdrowiem, ale generalnie spożywałem i mam zamiar spożywać piwa dużo, lubię piwo, piwo mi smakuje. Wiecie, nie jestem tego typu, nie wiem, piwoż to brzmi ponoć jakoś źle, ale nie zaliczam się do tego typu ludzi, że o, bo to Kopyra powiedział, to pije tylko atomowego morświna z browaru Himmler, nie? Pozdro dla kumatych. Nie, lubię i kasztelana, i lubię piwo, no różne piwa naprawdę, i piwo i za 3 i za 13 zł wypiję. I pytanie mam do was, moi drodzy, czy wy pijecie piwo? Czy wy pijecie piwo? Jeżeli tak, to jakie robicie piwo? Może robiliście kiedyś piwo, może ważycie, albo kiedyś mieliście okazję pić takie piwo z piwowarstwa domowego. Czy jeżeli robicie, to pochwalcie się, co robicie, możecie wysłać mi, ja zawsze przyjmę. Czy jeżeli nie piwo, to jaki alkohol spożywacie? Czy może nie spożywacie alkoholu? Jeśli nie, to dlaczego? Chorzy jesteście, czy co? No, takie moje pytanie do was. I moi drodzy, czekam na wasze odpowiedzi w komentarzach. A ja cóż, ja się oddalam się skosztować piwka. No. I zapraszam was, moi drodzy, serdecznie. Oczywiście, jeżeli wam się film podobał, zostawcie mi pod filmem łapkę do góry. Zapraszam was pod film do opisu. Bardzo serdecznie zapraszam was do polubienia fanpage'a na Facebooku. Tam jest już prawie 10 000 nas. Tam się wszystkie ważne info pojawiają. Zapraszam was na Hitboxa, na streamy na żywo. A tymczasem to tyle ode mnie i jak to było? Śpieszmy się kochać ludzi, bo piją mało piwa czy coś.